มามารับไม่ถึงจะเป็นBırak sağ Allah'a şükür. Hocam kızartmanız olur mu? Sivip. Oh. Sivip. Şuradan bir sel asıl koyayım. Sel. Aha. Yani kaç hemen cürüp olacağım? Cüzon. Cüzon. Kutsuz bir yudum gömüz. Çok kozgal seyircesin. Kitap şahsına geliniz. Cürüp skorası. Cömin var mıyım? Mağan. Birinci bölüm 7. tarmaktan talaptarını orundanız. Talaptarını orundanız. Çok kozgal seyircesi boyunca. Hizmetlik valiniz. Niye gereksiz giyin lan? Eminle hizmetlik valiniz görseydiniz kaz. Kime zülüs durağınız bileyim. Той Шиманов Аян Дулатұлы 21 жылға дейін жүзіңіз келеді. Жол патруль полиция қызмет инспекторы. Иә. Енді жол қозғалыс ережесінің 1-ші бөлім 7-ші тармағына сәйкес қандай әкімшілік құқық бұзушылық талаптарын орындамайды, біз тоқтаттыңыз, иә? Соны енді соны дәлелдеңіз. Маған разница жоқ. Иә, сертификат және метрология 31-ші бапқа сәйкес. Бұл да әкеңіз. Дұрыс қой. Иә. Пока құжаттарыңызды дайындай беріңіз. Жоқ, жоқ. Жоқ, құжаттар дайын ғой. Жанымызда тұр құжат. Дайындай берсін құжаттар. Мен сізге әкеп көрсем, ары қарай әкімшілік хаттаманы осы жерде жазасыз. Хаттаманы толтырасыз, иә. Көлік жоқ, біздің өзіміздің атымызда емес, ағамыздың атында. Жоқ, құжат бар ма? Иә. Мен көрсетпейсіздер ме? Жүргізуші. Жоқ, тоқтаңыз. Көрсету үшін сендер нарушениені дәлелдеп беру керексіздер. Дұрыс па, инспектор? Дәлелдеңіз, көрсетеміз. Әлде проверка болып жатыр ма? Мен радардан скорость түскенді көрсетіп тұрмын. Сізге айттым, көріңіз болды. Көрсетпедіңіз. Әкеп көрсетсеңіз. Қалай әкеп көрсетеді? Статистика тұрғандар ше? А, жоқ, біз түсуге міндетті емеспіз. Бірінші бөлім 7-ші тармағының талаптарын орындаңыз, әкеліп, дәлелдеп көрсетіңіз. Ол әкімшілік құқық бұзушылық кодексінің 31-ші бабына сәйкес болу керек, сертификаты мен метрологиясы болу керек. Иә, бар. Әкеліңіз. Көлігіңізге онда артыңызда жібереміз. Хорошо, айтасыз. Жоқ, инспектор. Мен сіздердің үстілеріңізден арыз шағымда да міндетті түрде. Артымнан жібере бер. Бірақ мына жер 110 жол қозғалыс ережесі бойынша біз 100-ден асырмай келе жатырмыз. 100 жол қозғалыс ережесінің кітабын көрсетіңіз. Жазылған. Сіз бұл жерде сізге никак 110 жоқ. Бұл жерде 100 шақырым. Сіз любой запрограмматтан пайдаланыңыз. 110 сізге қалыңыз. Мен деп не айтып отырмын? Қазір көрсетіңіз правила, мен сізге көрсетіп отырмын. Сізде неге өздеріңізде жоқ правила? Правила менде бар. Сізге керек қой, сіз оқыңыз. Жол қозғалыс ережесі бойынша жылдамдық асыру 10-ші бөлім болып есептеледі. 10-ші бөлім. Көлік құралдары елді мекендерде тиісті жол белгілерімен белгіленген, иә? Елді мекен бір сағатына 90, иә? Елді мекендерден тыс мыналарға жеңіл автомобильдерге және 24 белгісі
болу керек, дұрыс па? Бірақ сағатына 140 километрден аспайды. Бөлу жолағы бар жолдарда сағатына 110 километр аспайтын. Қалған жолдарда сағатына 100 километрден аспайтын деді ғой. Мен нешемен келе жатырмын? Мен сізге жылдамдықты көрсетіп тұрмын ғой. Жоқ, жоқ, сіз көрсетпедіңіз ма? Сіз алдамаңыз, сіз көрсетпеңіз. Хорошо, қызметтік куәлігіңізді көрсетіңізші. Мен бар. Мен барып көруге міндетті. Жоқ, қызметтік куәлігіңізді көрсетіңіз. Мен сізге тағы да қайталап айтам. 31. Аха, қайталап айтам. Жүргізуші куәлікті береді. Жүргізуші өзінің міндетімен таныстыра мен, содан кейін барып, ол кісі шағымданса болады. Инспектор, түсіндіңіз ба? Маған қызметтік куәлігіңіз. Анда момент, сіз жүргізуші емес. Қазақстан Республикасының азаматымын. Мен себеп, хорошо. Көрсетпейсіз ба? Себебі жүргізуші ғана мен көрсетемін. Жоқ, жоқ, сіз маған көрсетуге міндетті. Не себеп? Мен Қазақстан. Не себеп? Жарайды, біз кете берейікші. Кетіңіздерші бар. Қанды іштіңдер ғой. Кеттік жүр.